Poilano Tinini Opandani Okra Tai City Addition Chairman Tai M. Coronel Tai Bono Karigo Manda NBC Tai Sini Human Rights Sini Samungtangnai Sini Tako Anthony Sini Boranggarang APS Vijay Burma Sini DSP Torun Burma Tai Naikol Hamkrai Naikol Bodor ni Joto Ojama Leaders Tai Om Sini Tako Bukurongo Ani Takaham Tai Hamjama Yapari Anorono Kisha Kok Kersanani Mutungo Kok Kungha Tabu Watiko Kai Bisaya Aipeno Kok Kereng Gol Busek Kenapok Jangan Saimia Aipeno Ani Kok Loglak Angkisa Barakhe Masanai Tini Oro O Pandate Bo Musang Kamu Bate Bo Chakla Gela Kamu Judi Chini Bubagera Paye Mono Tini Hyoge Di Pajakai Chenge Di Pajakai Ang No Bono Pati Rimani Chini Hamkrai Naikol Bodol Bai Sajagai Bubagera Gosika Bobai Salaya Pena Dino Bishoketu The Borme Melena Bosing Naika Angona Airport Pojanto Drop Khailaka Mia Horo Angona White Hongkong Khailaka Bubagera Phone Yasaglia Ani Simia Sini Party ni Ojama Bikeran Khoni Bini Bobo Yasaglia Bo Daduna Bubagera by contract Kaimalia Botini Sokone the Sokoya Sombo Timbo Paigalak Dini Joduri Dindu Samkomani Bagay Bekai Abuni Bagay Ang Tini Norong Khani Kok Ri Kalangai Ang Sanai Sini Bubagera Joro Paisok Pakakai Ebang Oro Sentaro Jara Draksawoi Jara Ora Hamnani Bagay Ora Bot Tim Painai Borona Naitene Bagay Jora Kaham Kaisa Nawoi Ang Bubagera Na Tuwi Painai Bubagera Na Poinai Neng Borona Naitedi Tate Sini Ori Hagritung Center Botebo Musangana Tebo Bui Katungan Ora Painani Bagay Ang Borobay Jokonte Sini Yasarai Community Holo Oi Gora Aro Saka Nengbo Korse Advisor Tombi Hine Karon angka political line ni Boro ang busek Boro na subay mana apuro na ang Saka Jorari may apano ang mutumano yang ditangga kaya ang Boro mutumano ang somoy di may atabu ba ang tintaw ang kakasya kumulungan ni Tisa Samungtongo ang Tangpainay higakay ang Tipra Wo edisini Hapango Komota Kaiman Yabulo ano Journal Chairman Chongka Kainai Tintarigo Journal Chairman ni ang Poda Yasaknai ang Norma Kok Dikalango O Hamkrai Naikol Bodol Ani Bo Kasya Mo Thamo ang Norma Kok Dikalango Ali Journal Joto Phantomsa Ebong Journal ni Khatarogo Tamo Khlaiman ang Boni Financial Ba Oinano De Chubachu Obodina ni Bage ang Naikol Nai ang Borno Phati Bori Kalangai ang 3 tarik asumani Kore Nora 10 tarik Pojanto Ani Office Kisha Jamil Angmana Bibono Borok Fainai Malaina ni Bage Tabung Sina Ano Sai Tongka Nekai 10 tarik ni Kore None Executive Committee Ro Ba Oro President Secretary Ro Ontara 5-6 জন Phaye ang Malay Sekai ang Nora Bai Kahamre Kok Salaiman Nai Ebong Nora No Subanani Lama Butika Subai Mano Nora ni Promotion Nawoi Ani je biang tongmani ang bodiwoi nono subai mana nang kaklayo ebo ang padat tebo bibuna ani je sinijak tongnai rongma bang sanai amni bagai ang tini ase kongthok ba karon tiprasa am sayo tabung no puila tiprasa rongno o lama sitrani o lama hamyawo o thinani lama hi tongmani dagani kifir tungani bagai boro kemni suba sumaya nijini baithani rangbai borok orok kolom tikiklai onok rongno rongriwoi selamai tini borok monos kongsamani bagai angbo no paipile hambai nariwo tamni bagai borok ni kolom tibese onok rokini musik musik musutawo ketakora bukhoro tini ang khatungo beri motharo go borok no tini khatung riwoi borok ni rimani kisawoi mano কিন্তু borong ni bukha kuwa bong ni bukha koto abuni bagai ang borong no do hambai nariwo borong ni okong no khanawoi hinanggo tebo borong no suba phaya ni ang khaklayo ang omobo kuchusawo tamo hinggakai o je rehabilitation center जों मणिपुर शिलचर ओ नागालैंड तो रहमान इसराय चीन ओ सेंटर रिफाइदी ओ सेंटर कक बरबाय बरन काउंसिलिंग खलायजानाय ओ सेंटर
jotoni rang kombai borno tomung kaham tongni woi borno chamung kaham chari borok slamnani bagai nijini dofani boroni borok ungoi borok saiko gani ni ang saklayo aboni bagai angmo jora judi jora mangkakai angmo borno ra hapaine bungni mingko no naitinani bagai ang kebo borno judi ani bonduro asam roni ba meghalaya roni kebang no paikakai angmo borno tubui phunu painai Gacini tako Anthony kaisa kok samani no ang belai no norong no tawa sa sati nai je norok bui rehabilitation botike khalai botike toni ako norok Nagaland to thana ni bagai ba norok Manipur thana ni bagai norok saitudi Manipur thana ni kai norok ano sadi ani kebang ma kising tongo ani struggle ni lai ba ani ar kebang ma kising ungkha ang norok no arobo thana ni bagai eko puru ko ang no botike chubai man ang no chubaone ang no pog di kelakha norang mai kai tai kamu tangai ang tai baki je ko note odraks note ang tai salia an sini joto ni jora kom chin tako Anthony bo jora kom seng thang paina ahai pano tini ni mo blaikan musangkha blaikan nai thokka norok musip saos khalayai je mo chengi di mani nong mo kaisa maring bui tongana lai bumo kaisa maring tongana tirpurani lai bumo kaisa maring tongana nong mo no surngai sara tirpurawo te kubang ma jagawo moti rehabilitation center asai mano asai thun omona angnayo ahai ase kok sawino jotana ahai ma hai thaka ham te hamra ma ya pare ani kok no thaka jotana no phul